minis de finans pou vinn ek enn bidze responsab. Se vre, eleksion dan 3 mwa. Se vre, ena latantasion de donn bann kado isi e la. Me selman, bann kamarad, sitiasion kritik azordi, bann pilie de nou lekonomi, kouma nou devret kone, inn frazilize, ki li tourism, ki li sekter finansie, ki li lindistri sikriyer, ki li sekter manifaktirie, ki li textil. Nou kone ki problem ena azordi. Me selman, nou espere ki demin dan sa bidze la, le Premie Minis vinn avek bann nouvo kreno, bann nouvo propozision pou konsolid lebaz ekonomik de sa pei la, bann kamarad. E mo pou vinn lor la, lor laktialite politik. Ena enn sitiasion san presedan dan sa pei la. Ena bann insertitid, personn pa kone ki lalians pou ena. Le Mouvman Patriotik ena laposibilite e lakapasite de baskil rezilta eleksion dan plizier sirkonskripsion. Alor nou pou bizin konn servi nou lafors a bon esian. Nou pou bizin kone, bann kamarad, ki nou pou fer. Nou al tousel dan sertin sirkonskripsion. E si Bondie beni, nou trouv 60 kandida ziska prosenn eleksion, oubien nou asire ki sa lafors, sa momentum ki nou gagn pandan 4 an la, nou servi li pou le progre de nou pei. Nou rod enn lalians avek bann parti ki swet vreman sanz peizaz politik dan sa pei la, sanz bann move manier ki finn ena pandan sa 4 an la, sanz bann move pratik ki finn amene dan sa pei la pandan tro lontan dan sa pei la, bann kamarad.